Ie, croeso nôl I gyffro cylch y gwartheg ar Bustych Ifanc sydd yn hawlio'r sylw ar hyn o bryd. Ail ddosbarth y Bustych Ifanc ac i ni wedi cael dosbarth cry iawn wedyn unwaith eto. Ac ar hyn o bryd mae'r beirniad Luke Bowen wedi rhoi Bustych o'r Alban, neu Bustach o'r Alban yn y safle cyntaf, a Berwyn ac Elin Hughes, dwi'n meddwl Fyna mae wedi mynd, penderfyniad wedi wneud? Oeddi, Stephanie Dick sy'n berchen yr un gyntaf yna, mae Bustach bach dawn ar hwn ydy. Mae reit pwerus yn siowi iawn y dangos hunan. A sydd efo'n danger y brif bencampwriaeth y rhoiau sy'n ni'n meddwl. Wedi wneud y siwrne hir I lawr o Stirling yn yr Alban. Lot o nhw wedi wneud y siwrne lawr, Elin, sydd yn dangos pa mor bwysig yw I ennill yn y ffair. Oes, fi'n credu bod rhyw 33 o bethau wedi pennau wedi lawr I gyd yma, a minibus o nhw, so ie. Ar y teg, neis cael support o'r Alban lawr o Gymru. Wrth edrych arno fe fyna, pam I chi'n meddwl bod y beirniad wedi mynd am yr eidon yma? Mae'n Bustach sgwar iawn ar ei blatiau, Mae'n cario lawr yn dda i'r thair second fight, mae'n reit gywir dros ei dop. Sa'n ni'n meddwl fe yw'r lledana o'r rhoiau I gyd o edrych yn nhw'n... Ti'n gweld y pŵer yn ôl, mae'n sgwar iawn ar ei blatiau, a'n balans iawn o coesau dad. Yn sefyll yn dda, wedi dangos hynna'n dda. Y gwobr gyntaf felly mynd i'r Alban yn y dosbarth yma, ond gair am dad a dy dad yng nghyfraith, beth yw hefyd Berwyn, mae ein y cardiau Elin. Ydy, bydd e'n falch iawn yn gytre, mae pob beth wedi dod lan y cardiau yn gytre, so dad hopus iawn yn credu, wedi cael 5 fan hyn nawr heddi, so neis. 5 safle mewn dosbarth cry iawn yn y ffair y ffair orau yn y wlad. Mae wastad yn gret I gael carden yn dwi. O, ydy. Felly, llonggyrchiadau mawr I dad, ac wrth gwrs I Stephanie Dick o Cawi yn Stirling sydd yn camu ymlaen o'r te pan ddawe I bencampwriaeth y Bustych. Felly, gawn ni weld siwt hwyl geith hi yn fyny. Diolch yn ôl ato ni nes ymlaen am fwy o gyffro'r cystadlu yma yng nghylch y gwartheg.